Prome lugar, manera cu bo drenta e tereno, bo ta haya e spookhuis. Despues bo ta drenta patras, bo ta haya e feria, e weganan cu e Youth Power a prepara pa e muchanan por hunga. Y tin un mini spookhuis tambe. Tambe nos ta bay tin e aña aki pa prome biaha un tres wega pa adulto, dus cu adultonan tambe por participa hunto cu nan yiunan pa cheer e adultonan op. Anto tambe nos ta bay tin un un klas lokal ku nos ta kombertí den un dance un dance lokal, Just Dance, ku tambe ta nobo e aña aki. Nos ta bay tin dos spookhuis eigenlijk, uno pa adulto y uno pa mucha. Esun ku ta esun ku ta bay tuma lugar pa adulto ta tuma lugar den sentro mes. E sala ku bo ta wak atras aki nos ta bay transform'é full pa e spookhuis di adulto. Anto riba e stage pafó i riba nan nos ta bai hasi e spookhuis pa e muchanan. E spookhuis ku ta bai tuma lugá aki den nan ta yama The Haunted Castle. Dus e idea ta ku nos ta traha diferente partinan di un kasteel di un manera eng. Nos lo tin hende ki den tambe ku ta ei pa spanta esunnan ku drenta. Pa e spookhuis di mucha pafó e ta un tiki mas, bo sa, pa mas pa mucha, un tiki mas vrindelijk pa muchanan ya pa nan no sali traumá tampoko di di sentro. Dus esei ta bira así. Wel, e feria eigenlijk ta full bou man di e Youth Power di Centro di Bario Noord. Tur aña eigenlijk, of ya, esaki ta di tres aña ku nos ta organisá esaki, pero dos aña pasá i aña pasá e Youth Power a tuma full esaki bou di nan hala. Nan mes ta bin ke weganan, nan ta traha riba nan mesun post. Manera bo ta wak Ligia a zorg pa pafó nos tin e palètnan ponidos pa e bootnan di e feria ta kla. Anto awor ku nan loke ta trata e weganan mes, e hóbennan mes di Youth Power ta hasi esaki. Wèl, entrada eigenlijk pa bo drenta den e feria ta kompletamente grátis. Den e feria mes ta bai tin weganan, obiamente pa e muchanan. Tur wega ta te ku tres florin, dus e no ta pasa mas ku tres florin pa hunga e weganan riba feria, den e feria anto. Pero pa bo kana drenta den e feria esei ta full grátis. Pa bo drenta den e spookhuis di adulto esei ta dies florin bai ariba. I den e spookhuis di adulto muchanan di ocho aña bai ariba por drenta. Den e spookhuis di mucha esei ta kosta tres florin pa entrada. I einan si ya, tur edat por drenta, esun no ku por fet aden. Dus ya eigenlijk, i ya e ticket ku entrada nos no ta bende na porta, dus nos no ta bende prome sorry, bo tin ku yega akinan di biaha, anto e oranan di biaha bo ta kumpra bo entrada, ke men ta paga i bo ta drenta i bo ta sali, anto that's it.